Le plan aujourd'hui est de faire deux choses liées en même temps. Ça veut dire que premièrement, je veux lire des extraits de vidéotape, plutôt en anglais, mais avec quelques sélections de poèmes traduits par Sika Fakambi, qui travaille actuellement sur ce livre en ce moment. Et en même temps, j'aimerais projeter des images, des vidéos et des photos entrelacées, créées par Jason Varone, artiste américain qui partage sa vie entre New York, où je l'ai rencontré, et Cincinnati. Au début, par contre, je dois dire quelques mots pour encadrer le projet, étant donné le contexte. Je pense à ce livre comme une pastorale globale. Ça, c'est une phrase oxymore, un oxymore, j'imagine, et jusqu'à très récemment, le concept aurait été impossible, étant donné que, à l'origine, le pastoral était un genre entièrement local. Dans Les Éclogues de Virgile, où le genre commence, le paysage est immédiatement devant le poète qui travaille la terre en même temps qu'il est son témoin. Le poète n'est pas simplement un observateur, mais celui qui connaît intimement la terre et qui sait comment le faire produire, y compris quand les gens se transforment en conversation entre bergers qui traitent la terre avec leurs moutons. Comme expliqué par Raymond Williams dans son étude de 1975, The Country and the City, un texte que je suis très attentivement, mais que je trahis et simplifie dans ma pensée aussi, l'histoire de la pastorale devient une histoire de la distance entre le poète et le paysage. Avec le développement des grandes villes, où habitent de plus en plus des écrivains, le poète commence à perdre petit à petit sa connaissance de la terre, tandis qu'il garde une nostalgie pour les jardins et les paysages naturels. Même les propriétaires de villes dans la campagne, des villas dans les campagnes, comme celui dans le poème de 1651 par Andrew Marvell, Upon Appleton House, qui sert comme épigraphe de mon vidéotape, sont des habitués et des habitants de Londres, par exemple. Et eux ne connaissent pas non plus comment gérer la terre. Tout simplement, ils le regardent et ils en profitent. Donc le poète, soi-disant pastoral, invité par un patron ou sponsor qui fuit la ville lui-même pour un week-end du calme dans son domaine, devient peintre, qui décrit ce qu'il voit de loin, derrière le vitre de la maison où il prend son petit déjeuner en tout confort, avec son stylo et son papier et de l'encre. Il est lui-même, en fait, une sorte de jardin d'hiver, c'est-à-dire dans la nature, ou pas très loin, mais bien protégé des éléments, qui veut décrire sans être dérangé par la neige ou la pluie ou les bêtes. Avec l'industrialisation du 19e siècle, le poète pastoral est essentiellement en vacances, quelqu'un qui n'est plus payé de peindre ou de fêter un paysage, mais qui paye de sa propre poche de fréquenter les endroits soi-disant naturels et de s'amuser là-bas. Je dis soi-disant naturels parce que, comme on sait bien, en même temps que le poète s'éloigne du paysage et surtout du travail qui touche la terre physiquement, la terre elle-même devient de plus en plus fabriquée. La grue qui aide à construire un paysage, par exemple, fait partie maintenant de ce nouvel paysage. Et là, je pense au photographe qui m'a beaucoup inspiré, de Edward Burtynsky, Richard Misrach, Ronnie Horn, Santu Mofokeng, Toshio Shibata, etc. L'histoire après la guerre, et je sais que je bouge très très vite entre les époques historiques, qui passe à travers la décision de Nixon en 1975 de terminer l'indexation du dollar sur l'or, est tel que les lieux deviennent, comme l'argent, de plus en plus abstraits, homogènes, interchangeables. Presque partout, il est difficile, voire impossible, de distinguer l'extérieur d'une grande ville d'une autre. Si chaque lieu semble plié dans toutes les autres, et l'étrange devient étrangement familier, je vois cette confusion ou identification, ou cette flou fait exprès par la circulation globale de capital qui n'est plus un phénomène analogue, ce qui accompagne comme un type de décollage horaire spatial, ce qui accompagne bien sûr le décollage horaire elle-même, qui relie point A à point Z, et seulement le corps comprend cette distance. Donc, avec cette idée des paysages toutes plates,
Il m'a semblé que le pastoral, malgré ses origines, enracinées dans un lieu précis, est devenu un genre capable de penser la terre entière, où le poète n'est plus qu'un touriste qui fréquente les endroits plus ou moins pareils, entre Bamako et Tokyo, Brixton et Buffalo, et qui peut visiter tous les pays du monde à n'importe quelle heure avec une vitesse frappante, pendant qu'il reste dans son appartement, probablement loué, devant son ordinateur ou même son téléphone. Et quand il décide de voyager en vrai, soit par plaisir, soit par business, les deux seules raisons de bouger selon les cartes d'embarquement, comme celle que j'ai remplie il y a 2 jours, il se trouve au moins la moitié du temps dans les non-lieux proposés par Marc Auger, l'aéroport, l'autoroute, le centre commercial, où on passe un pourcentage signifiant de nos vies en faisant semblant qu'ils sont des scènes d'une vraie communauté, quoiqu'ils ne sont que des espaces anonymes et solitaires et souvent chers. C'est peut-être pour ça que Vidéotape, dont le poète est caché derrière un objectif, son expérience à la fois immédiate et figurée par son média, s'intéresse pas aux gens ou leur propre visage, mais plutôt à leurs traces, leurs pas dans le passé, souvent enregistrés par la terre dans un monde où des hommes d'affaires jouaient avec leur futur. J'avais quelque chose à dire sur la forme du poème et sur Jason Verone lui-même, et peut-être on attend ça jusqu'à la fin. J'ai risque de trop parler avant de présenter le livre. 33 degrees, 5 minutes, 16 seconds north, 83 degrees, 14 minutes, 0 seconds west. Fluorspar twilight, airbrushed air, Kier confetti of the robins in Bacchanal. Rain pitters an RF pattern, the Altamaha a crawl title in gold leaf tesserae, and scrolling out from quinol clouds by zoetrope or strobe, the moon, a strip of aluminum foil stuck to the film stock here. Comme pour rendre un centre périphérique, nous le sondions hors de l'insomnie et les branches râlant après le 3. Un train de minuit à 1h du matin, roudoyant l'ouest pour rejoindre son futur. Et plus tard, à travers le crêpe de Chine et l'ECG d'un crachin vite gelé, son fracas un interphone en rade, le lever de soleil était une spire de radiateur dans un nuage, et les arbres s'écrasant sur cette blême moite masse. As if to render a center peripheral, we sonared it out of insomnia in branches kvetching the roof. A midnight train at 1 a.m, hectoring west to catch its future up. And later, through the crêpe de Chine and EKG of a fast-gelling rain, its fracas and intercom on the fritz, le lever de soleil was a radiator coil inside a cloud, and trees crashing under the white, wet weight. Country comes from contra, opposed, land spread out over against the observer. The reservoir cast incarnadine by the gif of a cardinal, and cliff fall and thaw water, the Alleghenies in gun-cotton fog, isleted air paired baby aspirin white. Magnolia flack at the forest edge, and a burned CD skipping. 2. Locust buzz of a scuzzy lamp in a budget parking lot. The syntax of where I stand is where I stand. The evergreens in Pennsylvania are gray beneath the ever-ready sun. Petals are pleats of starlight, palaces of wind. In Olivier sways in a fickle breeze, as if snow flurried up from the ground. Les transcriptions de Rococo et de Rouge, Cinabre, Garance, Moscou, Tiopolo, Aubépine Bay, Moite d'hiver, les mitaines de la dame Pervenche, son épée de craie, un autour un tramage low cost, cerf-volant, relayé par satellite
en 0 et 1, vers une ville secouée dans un globe de neige, moins la secousse et les neiges. Au revoir, Marx. Adieu, Coca-Cola. Nous sommes Macro Radio tête à tête et Mini X-Max tête à hauteur de tête. Nous mettons notre argent où nos emprunts sont. The transcripts of Rococo and of Red, cinnabar, madder, Moscow, Tupelo, hawthorn berries wet with winter, the meter maid's mittens, her épée of chalk, a goshawk bit-mapping Bilo, a kite, relayed by satellite, zeros and ones, to a town shook up in a snow globe, minus the shaking and the snows. Goodbye, Marx. Adieu, Coca-Cola. We're macro radio heads and mini X-Max headroom heads. We put our money where our mortgage is. Montparnasse, 8h20. Drat-light mats the station sterile. TGV, a still life, moving, a mixture of figure and labor. Windmills fenced in a rapeseed field, an asterisk quartet, are alien vertebrae with air screw heads. 4-track paddock, park and ride. Inscape blurs and tatters through a quick snap aperture. 2. Pointillist, encoded in POW, sunflowers plate like copper gills against the Haute-Garonne. In my head it is always a season, and the season is never not winter. A hot air balloon over the houses and fields, an earring of ripstop nylon in the pastel plaster sky. An arietta. The horizon itself is hovering. Nimbé par l'averse du diable même, des paupières animées en un bégaiement de platine, ce code de gravité binaire qui les tire vers la pelouse et la soudure d'où leur programmation a UV les chasses, et l'ode binaurale d'un volet qui ne cesse de trépider, arrachant du panneau sa peinture imperméable, le gémissement de ses gants de nickel et ses vlancs syncopés contre les revêtements, inscrivant un dialectique d'orage. La lampe montrée et la valve refermée, divergence interrompant une querelle quand les lignes électriques crament, crépitent à se faire mettre en HD par un éclair comme un Zeus qui le zénith aurait fabriqué, rappelé pour cause de fuite de liquide réfrigérant, et le jugement d'après le supplice de Rorschach était le Porsche. Haloed by the devil's own downpour, stop-motion poplars and a platinum stutter, the binary code of gravity that pulls them toward the sod and solder their UV programming pushes them from. And the binaural ode of a shutter keeps shuddering, stripping the pain of its weatherproof paint, the whinging of its nickel hinges and syncopated thwacks against the siding inscribing a dialectics of storm. The slow build and the shut-off valve, discrepancy heckling an argument as electric lines frazzle, fizzle to blitz, by a crossbow bolt of lightning like some Zeus that Zenith manufactured, recalled on account of a coolant leak, and the reckoning after the racking of the Rorschach was a porch. A pop can skyline with BB holes, its neon swarming, corona of shale, smog a lie that squeegees the city in streaks. The center ici is elsewhere's edge. Negative number AL7 7202. Droplets rivet a loading dock like chandeliers cut loose, and a pencil of menthol cigarette smoke, a bastard genie crashing into the fray. 2. A folded harmonics, the transepts of air, cool in a dimmer switch sundown, the seraphim shimmer of summer auguring off. Hambone up in the tamaracks, vinyl static of matches in a dive bar box.
The center is liquid, lake-like. Lundi 23/6/08, 17h04. The world exists to end up on DVD. Antenne cellulaire balise une rouge boutonnière, Sanankaroba en duplex avec Sénanque. Et florissant à travers cette gunite le périssant monde, un fraisier tout équipé avec des ailes qui tournent au vent et tournent le vent, en kilowattheure pour fortifier la fleur encore. Cell tower beacon a red boutonniere, Sanankaroba on the hook with Sénanque, and flourishing through this gunite, perishing world, a freesia fitted with aerofoils that turn in the wind and turn the wind to kilowatt hours to power the flower forth. Non-ontology. Birches a cello glass to the pasture, lake-lit yttrium. One thinks of an image made in the image and likeness of images, or the frozen sun, its pas de basque, its ruined passageways. Abjad scripture of contrail and distrail, the planet is enhaloed with holes. Andscape, endscape, in, e. 2. At ISO 800 at night, Dixie's a garden of bayonet hoods, Nikon HP 35, 72 millimeters, blossoming black. As the heavens are pissing a stop bath and borax has grimed the fog, Spanish moss teinté avec du thé. Shadows gelded amber under a damsel moon. A haint is pausing there, and the water is wide. L'horizon à rebours rebrousse chemin, moins les mots ou le temps hors de l'affichage. Glisse vers maintenant, quand la pause s'annule, rue crénelée, libérant les icônes et leurs codes cryptés posthumes, un linéament de morne dimension, chorégraphié sur le rire et sur l'invraisemblabilisme. The vista comes back backward, minus words or weather outside the display. Edges toward the present as the pause is canceled, crenellated reels releasing the icons and their cryptic posthumous code. A linear of dull dimension, choreographed to laughter and to lifelike nestlessness. A viewer is never not turned away from someone somewhere else. Focus of a separate inquiry. Sun on the shoals, amaranthine. The Jezebel trees tall, tree-esque. Throw as the distance an image appears, that light will illumine an object. If only I could see a landscape as it is when I am not there.